Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Huañuipaj ñaupajpi, Jesusdij chacatashpa huañuchingapajca, huañuchij ishqui runacunatapishmi pushashpa rircacuna. Uma Tullu Sirina shuti urcuman ña chayashpami, Jesustaca chaipi chacatarcacuna. Shinallataj huañuchij runacunatami, shujtaca paipaj alli ladoman, caishujtaca lluqui ladoman chacatarcacuna. Cruzpimi Jesusca, ñuca Yayalla, ñucata fiñajcunataca perdonailla, paicunaca imata ruracushcataca mana yachancunachu nirca. Cutin soldadocunaca, Jesuspaj churanataca suerteta rurashpami chaupinacucurcacuna. Tucui chaipi cajcunami Jesustaca chaparacurcacuna. Mandajcunapish asishpami cashna nircacuna. Paica shujtajcunataca quishpichijmari carca. Taita Dios cachashca Cristotaj cashpaca, cunan paillataj quishpirichunri nircacunami. Soldadocunapish Jesustaca pugllashpami, vinagreta ubyachishun nishpa asircacuna. Chashna rurashpaca, judiocunata jatun mandaj cashpaca, cunanllataj quishpiriyari nircacunami. Jesusta chacatashca uma jahuanijpica, griego, latín, hebreo rimaicunapimi, caica judiocunapaj jatun mandajmi nishpa quillcachishcata churarcacuna. Chacatashca shuj huañuchij runapish Jesustaca, can Cristo cashpaca, canllatajpish quishpiri, ñucanchijtapish quishpichiyari nishpami cami callarirca. Chashna rimacujpimi, caishuj huañuchij runaca cashna nirca, canpish chacatashcallataj huañucushpapish, manachu Diostaca manchangui imatigari? Ñucanchijca millaita rurashcamantami cai llaquitaca apacunchij. Ashtahuanpish cai runaca ima mana allita mana rurashcachu nircami. Shina nishpa chai runaca Jesustaca, can mandaj shamushpaca, ñucata yuripangui nircami. Chashna nijpi Jesusca, cunanllatajmi ñucahuan paraisopi cangui, chashnatajmi canga nircami. San Lucas 23, 32 manta 42 cama. Mandaj Jesucristotaca, ishqui shuhuacunapaj chaupipimi chacatarca. Paicuna huañuna asha horascuna ñaupallami, ima may sumaj pajtarca. Shujmi perdonashca, shinallatajca mana Mesiaschu nishpa manchanayaj gentecuna jamicuj chaupipimi quishpichirca. Cai millai huañuchij runapaj shutitami causanaman rinapaj libropi quillcashca carca. Shinallataj jahua pachapica may cushicuymi tiyarca. Cutin imashinataj ñucanchijca yachai tucunchij, chai tucuri horaspi cai runa quishpirishcataca. Callaripica paipaj conductapimi shujtiyarca mushujyarca. Chashna rimacujpimi caishuj huañuchij runaca cashna nirca. Canpish chacatashcallataj huañucushpapish, manachu Diostaca manchangui imatagari? Caipimi ricui tucunchij paipaj conductapi mushujyashcata shujtiyashcata. Callaripi paipish jamicurcami, cunanca shujtij shinami riman. Catijpica ricui tucunchijmi paipaj culpata chasquishcata rijsirishcata. Chaimantami paica tucuicunapaj ñaupajpi rijsirirca paipaj juchamanta, paipaj culpamanta chaipi cashcata. Ñucanchijca millaita rurashcamantami cai llaquitaca apacunchij. Ashtahuanpish cai runaca ima mana allita mana rurashcachu nircami. Chaipaj huashaca ricui tucunchijmi Apu Jesuspi crishpa rimashcata. Shina nishpa chai runaca Jesustaca, can mandaj shamushpaca ñucata yuripangui nircami. Cai shinami paica rijsiricurca, shinallataj chasquicurca, Apu Jesusca mandajcunapaj mandaj cashcata. Ima shinami cruz jahuapi quillcashca carca. Jesusta chacatashca uma jahuanijpica, griego, latín, hebreo rimaicunapimi, caica judiocunapaj jatun mandajmi nishpa quillcashcata churarcacuna. Cai runa crishcamantaca, mandaj Jesusca cutichircami nishpa, cunanllatajmi ñucahuan paraisopi cangui, chashnatajmi canga. Tucui ñucanchijmi huañunapajca juchullapi canchij, shuj pasollapi shina canchij. Caica chashnataj cashcamantami, kikinpaj causaipica allitaj yurina cangui. Kikinca ñachu allichirishca cangui, huañuita shinallataj huiñai causaita chimbapurangapaj? Misión Chaski uyachirca, Samachik shimikuna, ashtahuan yachangapajca, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashcamanta.